Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө киэһэннэн. Бүгүҥҥү биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Үлэ кэмигэр эмсэҕэлээбит Саха сирин түөрт олохтооҕор саҥа Лада Гранта массыынаны туттардылар. Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр сааскы уһун өрөбүллэр кэмнэригэр оҕо аймахха дьарыктар, үөрэхтэр уһуйуллуулар быыстала суох ыытыллаллар. Чурапчы улууһа төрүттэммитэ 95 сылын бэлиэтиир алаас ахтылҕана тэрээһин Дьокуускай куоракка киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Амма улууһун Чакыр нэһилиэгэр аҕам саастаах дьоҥҥо аналлаах «Узоры заботы» диэн тирэх пуун арылынна. Сунтаарга боотурдар оонньуулара сыл ахсын олус сэргэхтик ыытыллар. Дьокуускай куоракка уопсастыбаннай автобуска саҥа тарыыбы бигэргэппиттэрэ. Уларыйыы күүһүгэр муус устар маҥнайгы күнүттэн киириэ уонна тарыып бары сэттэ категорияны таарыйа. Ол курдук тарыып онус сылай алта дэһээтэ бырыһыан үрдээтэ, онон саамай чэпчэки айан 23 солкуобай алта харчыга тэҥнэстэ. Маннык тарыып транспорт картатыгар алтуон айаҥҥа бигэргэнэн турар. Куорат суол хаһаайыстыбатын департаменыгар эппиттэринэн, Арассыыйа үрдүнэн саамай чэпчэки айан тарыыба Саха сиригэр бэлиэтэнэр. Маны тэҥэ тарыып үрдээһинигэр хамнас алын кээмэйин улаатыыта, сыана индекса уонна да атын төрүөт дьайбыт. Үлэ кэмигэр эмсэҕэлээбит Саха сирин түөрт олохтооҕор саҥа Лада Гранта массыынаны туттардылар. Массыына күлүүстэрин Дьокуускай куорат икки уонна Бүлүү, Таатта улуустарын олохтоохторо туттулар. Транспорт үлэ кэмигэр эмсэҕэлээһин түбэлтэтигэр уонна кэккэ ыарыы түмүгэр бэриллэр булгуччулаах социальнай страховка үбүн суотугар атыылаһылынна. Ону медицина көрдөрүүтэ баар уонна массыына ыытар көҥүллээх страховкаламмыт дьоҥҥо биэрэллэр. Массыына хаһаайын тус уратытын учуоттаан оҥоһуллар, сэттэ сыл туһаныллар, ол кэнниттэн атын транспорка уларытыллар. Онуоха эргэ массыына урукку хаһаайыныгар хаалар. Быыһыыр улууспут иһиттэригэр кырдьаҕастар олорор дьиэлэриттэн дьону өрүһүйүүгэ үөрэҕи ыыттылар. Манна алтыан быыһааччы 15 техника хабылынна. Кырдьаҕастар дьиэлэрин үөрэҕи ыытыыга мээнэҕэ талбатылар, биллэрин курдук маннык дьиэлэргэ элбэх киһи олорор уонна саастаах дьон кинилэр ортолоругар көрбөттөр, хаампаттар бааллара быыһааччыларга кэккэ күчүмэҕэйи үөскэтэр. Үөрэх түмүгүнэн биир да киһи эмсэҕэлээбэтэ, онон быыһааччылар бэлэмнэрэ туйгунунан сыаналанна. Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр сааскы уһун өрөбүллэр кэмнэригэр оҕо аймах күн ахсын тоҕуоруһа мустар. Дьарыктар, үөрэхтэр уһуйулуулар быыстала суох ыытыллаллар. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Билигин эбии үөрэхтээһин киинэ саҥа сиргэ көһөн кэлиэҕиттэн үлэтэ өссө тэтимирэн, араас куруһуоктар, ол иһигэр IT-киин иһинэн хайысхалаах үөрэхтэр, графическай дизайҥҥа уһуйуллуу, Күн аралы үҥкүү ансаамбылын оҕолорун эрчиллиилэрэ, оҕолор интэриэстэринэн түмсүүлэрэ ыытыллаллар. Манна дириэктэринэн анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Василий Ильин үлэлиир. Биһи художественнай өттүгэр, техническэй өттүгэр, IT-сфераҕа, физкультурно-оздоровительнайга уопсайынан 610 оҕону иитэбит. Эп онтон ону таһынан биһиэхэ ити Уулаах Хааҥҥа, Өктөмҥө, Нөмүгү, иккис Дьөппөҥҥө филиаллар бааллар. Онно эмиэ оҕолору элбэх оҕону охваттаан үөрэтэбит. Хаҥалас эрэлэ оҕолор холбоһуктара өрүү киэҥ далааһыннаах үлэни ыыталлар. Манна сайдыылаах, билиилээх, сатабыллаах, олоххо көхтөөх оҕо аймах түмсэр. Кинилэр оонньуулары ыыталлар, Патриотизм тиэмэтигэр тулалыыр айылҕаны харыстааһыҥҥа, туризмҥа, үбү-харчыны эргитиигэ бырайыактары көмүскүүллэр. Хаҥалас улууһун оҕолоро өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээллэргэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Активист буоламмын мен онно-манна сылдьар буоллум. Бу, бу сылга арааһыны куораттарга көтөн көтө сырыттым. Онно практически барыта бесплатно сырыттым. Форумы, онно в основном барыта движение первых киэнэ. Ол билин билин туох проекторбыт эти в честь 80-летия Победы. Хаҥаластааҕы оҕону эбии үөрэхтээһин киинэ бүгүҥҥү күн улууспутугар тэрийэр методическай көмөлөрү уонна оҕолор хамсааһыннарын сайдыытын киининэн буолар. Манна ситиһиилээх педагогтар үлэлииллэр. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ оҕо сатабылын, дьоҕурун сайыннарыыга олоххо бэлэмнээх киһи буола улаатарыгар элбэх хайысханан үлэ барар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Дьокуускай куоракка аан маҥнайгытын космическай криминалистика кэскилин торумнуур төгүрүк остуол буолла. Кыттыылаахтар буруйу кэһиини космостан силиэстийэлиири кэпсэттилэр. Көрсүһүү иитинэн спутник кэтээн көрүүтүн дааннайдарынан коррупцияны кытары охсуһуу күрэх түмүгүн таһаардылар, кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Тэрийээччилэр Арассыыйаҕа космическай криминалистика сайдыытыгар үөрүйэҕи атастаһар санааны үллэстэр кэмпириэнсийэ сылын ахсын ыытыллыа диэн эрэнэллэр. Космическая криминалистика диэн бу дистанционное зондирование Земли туһанан араас космическай снимоктары анализтан бу араас туохтары криминаллары көрөөһүн улахан космостан көстөр хаартыскаларынан ханнык эрэ событие буолбутун холобур ханнык кэмҥэ массыына тимирэн ууга турарын эбэтэр туора ханнык эрэ объект баар буолбутун хүппүтүн космическай хаартысканы анализтаан информация бэриллэн экспертиза оҥоһуллар. Оҕолор бэйэлэрэ туспа стереотиптара суох эрдэттэн үөскээбит. Кинилэр аһаҕастык көрөллөр, ыраастык уонна ыраастык токуйдууллар. Кинилэр хаһан даҕаны улахан киһи сатаан көрбөтүн булан өйдөөн көрүөхтэрин иһин Саха сирин ыраах нэһилиэктэрин уонна рабочай бөһүөлэктэрин оскуолаларыгар земскэй учууталлар үлэлииллэр. Бу күннэргэ Тёрдан алта педагог Дьокуускайга кэлэн форумга кытталлар. Земскэй учууталлары кытта коллегам Екатерина Аммосова көрүстэ. Сир ууга диэн саллыбакка, куһаҕан суол диэн чаҕыйбакка, буоларар уһуйааччылар кырыы бөһүөлэктэргэ сырдыгы тарҕаталлар. Оксана Бочарова Булуҥ улууһуттан төрүттээх, олоҕун 25 сылын үөрэх эйгэтигэр анаабыт. 2021 сылга Земскэй учуутал тосхолго талыллан Дьааҥы улууһун Адыаччы оскуолатыгар омук тылын үөрэтэр. Бастаан тиийбэр оҕолор олох үөрэппэтэх этилэр английскайы. Ол иһин олох бастакыттан почти диэбит курдук үөрэтэн барбыппыт. Билин наһаа үчүгэй интэриэһиргииллэр. Олимпиадаларга кытталлар. ЭГЭ, ОГЭ в дальнейшем туттарыахтара диэммин эрэнэбин. Наһаа үчүгэй оҕолор диҥэ бааллар. Земскэй учууталлар тыа сиригэр үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэллэр. Галина Семенова 30 сыл уопуттаах Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ. Бурятияттан Уус Маайаҕа 2 сыл анараа өттүгэр тиийбит, Ол кэмтэн кэргэнэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар. Билигин бэйэтэ кыыһынаан бииргэ олороллор, сарсыарда тахсан уруоктарга тиэтэйэллэр. Земский учитель – это своего рода как триггер в образовании, как пусковой механизм. Даже работа сейчас второй год. У меня достижение, что ученица, моя семиклассница, стала дипломантом первой степени в республиканском конкурсе «Якутия, устремленная в будущее». Мы получили диплом первой степени в конкурсе эссе. Саха сирин дьоҕус оскуолаларыгар АОН биир земскэй учуутал физиканы, химияны, биологияны, математиканы үөрэтэллэр. Онтон Оксана Барашкова Хара Алдан оскуолатыгар алын сүһүөх кылаас оҕолорун уһуйар. Форумҥа көхтөөхтүк кыттан, оҕо толкуйугар сыһыаннаах маастар-кылааһы табыллан ыытта. Бу программаҕа киирэммин мин бэйэбин элбэх хаҥаны үчүгэй биллим. Уонна бу, бу форум буолбута миэн үчүгэй. Киһи үүнэригэр, хайдарыгар элбэх кылааты биэрдэ дии саныыбын. Оскуолаларынан сырыттыбыт, мастер-класстары көрдүбүт, открытый уроктарга сырыттыбыт. Бэлиэтиир буоллахха, Земскэй учуутал тосхол 2020 сылтан саҕаламмыта. Ити бастакы сыл Саха сиригэр 19 учуутал сүүмэрдэммитэ. Кинилэр айымньылаах уопуттарын сурукка тиһэн, туһалаах кинигэ бэчээттэннэ. Информатика, математика, физика омук тылын учууталлара опыттарын атастаһаллар. Араас ведомственнай наградалаах учууталлар бааллар. Бу кинигэ тарҕаны библиотекаларынан. Үөрэхтээһиҥҥэ суолталаах барыл салгыы олоххо киирэр. Аны күһүн земскэй учуутал буолуон баҕалаахтартан тохсунньу ыйтан сайаапкалары мунньаллар. Билиҥҥитэ Новосибирскайтан, Башкортостантан, Тываттан уонна республика араас улууһуттан 146 сайаапканы тиксэрдилэр. Докумуоннары муус устар ортотугар диэри түмүөхтэрэ. Онтон манна биир улахан сүрүн ирдэбилэ диэн, учуутал ыраах оскуолаҕа тиийдэҕинэ хайаан да 5 сыл халбаҥнаабакка үлэлиэхтээх, оччоҕуна кини 2 мөлүйүөнү ылар. Үүнэр үөрэх дьылыгар республикаҕа 11 земскэй учуутал талыллыаҕа, кинилэр оҕо аймах киэҥ билиилээх буоларыгар саҥа сүүрээни киллэриэхтээхтэр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Билигин тыа сиригэр дьон оттукка уонна тутууга сөптөөх маассабай мас кэрдиниигэ көҥүл ылар кэмнэрэ. Горнай улууһун Маганы уонна Малтааны нэһилиэктэригэр лесничество маастара Сергей Варламов олохтоохтор ыйбыт сирдэрин миэстэтигэр көрөн быһан биэрэр. Сылга биирдии нэһилиэккэ ортотунан аҕуһуонтан тахса көҥүлү ылаллар. Ол иһиттэн аҥара оттук мас аҥара дьылабый. Көҥүлү ылыы көрүҥүттэн көрөн 270 солкуобай 2 тыһыынчаҕа тиийэ халбаҥныыр, онтон көҥүлэ түөрт-биэс ахсаантан элбэх ойуур маһын кэрдибит киһи холуобунай дьыалаҕа эриллиэн сөп диэн ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ этэллэр. Былырыыҥҥы туругунан көрдөххө, 84 заявление киирбит. Ол онтон алта уона буоллаҕына саһааҥҥа уонна аҕата деловойга диэби курдук эп. Онтон бу быйыл бүгүҥҥү туругунан отучча киһи кэллэ заявлениелар. Билигин эбиэт кэнниттэн эмиэ үлэлиэхпит. Онтон биир онтон тахха ким буолара буолуо. Тэһин нэдиэлээн курдук буолара буолуо. Хин били биир күн кэлэн хомуйабын. Онтон ыраа баран бирдистээххэ программаҕа угабын. Онтон олаан түҥэтэбин, онтон эмиэ заявление хомуйа-хомуйа оннук барабын. Сарсын Дьокуускайга Иоганн Максимов торумнаабыт Куддабан концепциятын тула кэпсэтии буолуоҕа. Техническэй наука кандидата атомнай уонна өҥнөөх промышленность бэтэрээнэ бэйэтэ суруйбут концепциятын ис хоһоонун кэлбит дьону кытта ырытыаҕа, салгыы үлэлиир суоллары тобулуоҕа. Бу манна республика общественниктара, ону тэҥэ педагогтар кыттыыны ылыахтара. Съезд хаамыыта түөрт хайысхалаах сессияларынан барыаҕа, үөрэх, билим, урбаан уонна дьиэ кэргэн эйгэлэригэр кут сүр үөрэҕин туһаныы ньымаларын туһунан уонна эко-духовность философиятын тула кэпсэтиилэр ыытыллыахтара. Экологияттан айылҕаны харыстыыртан ордук суол сорук суох. Биһи сыалбыт сорукпут диэн киһи технографическай сайдыылаах киһи аймах айылҕаҕа сыыһа сыһыанын көннөрүү диэн тиэмэҕэ. Билигин киһи өйүн-санаатын ити сиэмэх өйүн-санаатын тосту уларытан наоборот төттөрү айар-тутар өйгө-санааҕа көһүөххэ диэн. Бүгүн тыйаатыр норуоттар икки ардыларынааҕы күнүгэр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырыгар Щепкин аатынан тыйаатыр үрдүкү училищетын бүтэрбит саха үһүс устуудьуйатын биэһэн сылларга аналлаах таһаарыыны сүрэхтээтилэр. Саха тыйаатырын ежегоднига төрдүс таһаарыы тыйаатыр төрүттэниитигэр уонна сайдыытыгар артыыс үрдүк үөрэҕин оруолугар ананар. Ураты болҕомто училищены бүтэрбиттэрэ биэһэн сылларын 2024 сыллаахха бэлиэтээбит үһүс устуудьуйа айар үлэтигэр ууруллубут. Бүгүҥҥү тэрээһин диэн бу театрга аналлаах, онон биһи театрбыты көрөөччүлэр куруук элбэхтэр, араас көлө. Онон биһигини бу аан дойду театрын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай буолун, дьоллоох буолун, күндү сахабыт театрын көрөөччүлэрэ. Дьокуускайга ойор тэбэр оһуокай оҕолорго уонна ыччакка аналлаах республикатааҕы оһуокай күрэҕэ буолан ааста. Бу тэрээһин Бүлүү түбэтигэр оһуокай хамсааһынын тэрийээччи Дмитрий Федотов төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар ананар. Камила Михайлова салгыыр. Дмитрий Федотов Үөһээ Бүлүүгэ оһуокай түмсүүтүн 25 сыл устата салайбыта. Бу кэмнэргэ кини саха төрүт үҥкүүтүн көҕүлүүр сыаллаах биэс сыллаах бырагырааманы торумнаабыта. Бу бырайыак чэрчитинэн Бүлүү түбэтиттэн элбэх биллэр оһуокай этээччи иитиллэн тахсыбыта. Дмитрий Яковлевич Федотов тэрийбит оһуохайдарын аҕам Мойтохооно Михаил Тихонович фондатыгар элбэхтик хаалларбыта. Устан ол фондаттан көрөммүт билигин Бүлүү түбүтүн оһуокайын үрдээҕин таһаара сылдьабыт, үөрэтэ сылдьабыт. Билигин Дмитрий Яковлевич дьыалатын кини үөрэнээччилэрэ салгыыллар. Уһуйбут оҕолоруттан биирдэстэрэ Марфа Осипова. Кини билигин Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр үөрэнээччилэри саха фольклоругар үөрэтэр. Марфа хайдах оһуокай түһүлгэтигэр уһуйуллубутун үллэһиннэ. Түһүлгэҕэ эбэһээт маннык туораттан маннык маныыр этэ. Еще баатык оһуохайдыы сылдьаргын көрөр истэр, тылгын өскүн истэр, туттахапта сылдьаргын көрөр. Онон бартнаһыан алаан үчүгэй баатык түм таһараларда маҥнайгы миэстэ ылааччым хэп оҕордахпиттэн. Кыттааччылар бастакы түһүмэххэ эрдэ бэлэмнэнэн кэлбит оһуохай тылын таһаараллар, иккис түһүмэххэ тута хоһуйууга киириэхтэрэ. Манна хоһуйуу ис хоһооно, толорооччу куолаһын мааныта, кылыһаҕа, ону тэҥэ оһуохай түһүмэхтэрин толору тутуһара сыаналанар. Оһуохайынан дьарыктаммытым биир сыл буолла. Миигин оһуохай эпитеттэринэн сөпкө туһанарга, сахалыы тылын өһүн сөпкө хаҥарарга, тылбын байытарга үөрэтэр. Оһуокай киһи бары өттүнэн сайдарыгар төһүү күүс буолар. Үһээ Бүлүүгэ тэриллибит Оһуокай оскуолата күн бүгүн кэнчээри ыччаты төрүт культураҕа уһуйар, саха тыынын кутугар-сүрүгэр иҥэрэр. Бу хамсааһыны тэрийсибит дьон аата умнуллубат, кинилэр дьыалалара эрэллээхтик салҕана турар. Камила Михайлова, Дьулус Иннокентьев, Дьокуускай. Чурапчы улууһа төрүттэммитэ 95 сылын бэлиэтиир алаас ахтылҕаны тэрээһин Дьокуускай куоракка киэҥ далааһыннаахтык ытылынна. Икки күн устата Чурапчыттан төрүттээх биир дойдулаахтар мустан, ирэ-хоро кэпсэтэн, араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытыннылар. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Чурапчы улууһа төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйүгэр даҕатан, сылын ахсын ыытыллар алаас ахтылҕана тэрээһин икки күн устата Дьокуускай куоракка киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура дыбарыаһыгар Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кооператив минньигэс аһын-үөлүн атыыта-тутуута хара сарсыардаттан саҕаланна. Оттон Арчы дьиэтигэр Чурапчы оһуохайын оройуттан туттулар. Юбилейдаах дьоммутун сэргэбитин бу манна сыһаран улахан выставканан киирдибит. Быйыл биһиги улууспут бочуоттаах олохтоохторун кытта көрсөн, сарсыарда арчыланан, алгыстанан, оһуохайдаан, судоверфь курдук улахан тэрилтэни кытта анал сөбүлэҥ баттаһан күммүтүн саҕалаатыбыт. Кыайыы 85 сылыгар аналлаах, ону тэҥэ Чурапчы улууһун историятын кэпсиир истиэндэлэр, уран тарбахтаахтар, уустар оҥоһуктарын быыстапкалара киэҥ көрүүгэ турдулар. Бу выставка чэрчитинэн Роман Михайлович Пинигин Саха Республикатыгар норуот маастара, Российскай Федерация художниктарын союһун чилиэнэ, муосчут, тыа иһигэр олорон Чурапчыга соҕотох профессиональнай муоһунан дьарыгырбыт биһиги аҕабыт выставкатын аҕалан туруордубут. Ол курдук кини үлэлэрин бу көрөҕүт. Уонна оттон бу семейнай реликвия быһыытынан музейга бэриллибэккэ хараллан турар 17 үлэ баар манна. Биир ураты көстүү Утум уус дьиэтин иһинэн үлэлиир Силик түмсүү салайааччыта, норуот маастара Надежда Ахматова Саха Республикатын Ил Дарханын гранын ылан, бууктаах соннору сөргүтэн тикпиттэр. Түөрт музейнай сон сону хаҥардан тикпиппитин аҕалан туруордубут. Биһиги бу соннору проект быһыытынан тикпиппит. Маны таһынан бу соннору тигиини таһынан биһи бүппэ биир оҕону бу буктаах сон тигиитигэр, эр киһи оноолоох сон тигиитигэр уонна чапараахтаах кычым тигиитигэр билигин үөрэтэ сылдьабыт. Тэрээһин сүрүн чааһа үгэскэ кубулуйбут алаас ахтылҕана эмиэ бу дыбарыаска киэһэ үгүс киһини түмэн үрдүк таһымҥа ыытылынна. Манна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, улуус ытык дьонун чиэстээтилэр. Чурапчыттан төрүттээх эстрада чаҕылхай сулустарын, уус-уран самодеятельность кыттыылаахтарын эҕэрдэ кэнсиэрдэрэ дохсун ытыс тыаһынан доҕуһуолланна. Иккис күн Иннокентий Теплоухов Курубай хааннаах Кулун Кулустуур олоҥхотун Саха театрыгар көрөөччү дьүүлүгэр таһаардылар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы, Дьокуускай. Амма улууһун Чакыр нэһилиэгэр аҕам саастаах дьоҥҥо аналлаах Узоры заботы диэн тирэх пуун арылынна. Пуун «Долго жить» уопсастыбаннай тэрилтэ салалтатынан олоххо киирдэ. Быйыл Чакыр нэһилиэгэ Тимченко аатынан аһымал пуонда ыытар «Сила внимания» конкурсугар республикаҕа соҕотох кыайыылааҕынан тахсыбыта. Ол чэрчитинэн «Долгожить» уопсастыбаннай тэрилтэ Амматааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ уонна Чакыр нэһилиэгин дьаһалтата аҕам саастаах дьону түмэр, кинилэргэ көмөлөһөр сыаллаах тирэх пуун арыйдылар. Опорный пункт сүрүн сыала-соруга диэн бу бу чакыр хастаах дьонун биир сиргэ түмүү диэн кинилэри кинилэргэ игин араас маастар-кылаастары оҥорон саҥаны билэн өссө биһи буоллаҕына атын специалистар эмиэ аҕала сылдьаммыт манна кинилэри кытары үлэлиэхпит бэйэ-бэйэҕэ уонна көмөлөһүү диэн буолар. Бу пууҥҥа Чакыр олохтоохтор мустан бэйэ-бэйэлэрин кытта араас кэпсэтиилэри, маастар-кылаастары ыытыахтара, араас сатабылларга үөрэниэхтэрэ. Тирэх пууну волонтер, иитээччи идэлээх, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Нина Никифоровна Иванова салайан үлэлэтиэҕэ. Кыстан баҕалаах киһи элбэх. Ото ким кэлэринэн кэлиэҕэ. Уруһуйга эҥин үөрэтиэхпит, холст эҥин ылбыппыт. Онон тус-туспа ким тугу дьарыктаныан баҕарарынан кэлиэхтэрэ. Саҥа туһалаах пуун арыллыбытыттан олохтоохтор астынан, санааларын маннык үллэһиннилэр. Уонна таата да үчүгэй долгожитель диэн уһун үйэлэнии. Онотон бу пуун үчүгэйдик тэриллэн, үлэлээн биһи нэһилиэкпитигэр элбэх кырдьаҕастарбытыгар туһаны аҕаллын диэн баҕарабыт. Маны тэҥэ бу күн бырайыагы көҕүлүүр Долгожить уопсастыбаннай тэрилтэ уонна Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһатын волонтердара икки хайысханан үлэлээтилэр. Ол курдук кинилэр аҕам саастаах дьоҥҥо психологическай уонна медико-социальнай көмөнү оҥордулар. Уонна өссө миигин кытары бүгүн кэллэ старшай сестра отделение сестринского ухода диэн республиканскай балыыһа отделениета. Вот кинини кытары биһиги дьиэҕэ сылдьан улаханнык ыалдьар дьоннорго маломобильный диэн ол олору сылдьан кэрийэн школа домашнего ухода көрүөхпүт уонна маршрут помощи оҥоро сатыахпыт. Бу курдук тэрийээччилэр саҥа арыллыбыт пуун сыалын-соругун толору ситэн, олохтоохторго уопсай интэриэс тардар сиринэн буолуо итиэннэ бэйэ-бэйэлэригэр кыһамньылаах сыһыаны үөскэтиэ диэн эрэнэллэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Сунтаарга боотурдар оонньуулара сыл ахсын олус сэргэхтик ыытыллар. Манна нэһилиэк эр дьоно команда тэринэн күрэс былдьаһаллар. Утары таҕыстылар хататтар, кинилэр утары хунтааттар. Ревори Самсонов хайдах курдук түргэнник атахтаабытын көрдүбүт. Сунтаарга Тёшин язык туристическай база арыллан үлэлээбитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Оттон дьэ сыл ахсын сааскы бастакы бырааһынньыгынан Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Григорьев бирииһигэр Боотурдар оонньуулара 11 төгүлүн ыытыллар. Кинилэр утары бастакы эргииргэ сынньаммыт Илимниир нэһилиэгин хамаандата. Именно патриотизмҥа бу спортка ыстыы уонна то бэйэлэрин тургутуу ыһыллаһа дачалаах буолар бүтэрээһиммит. Биһи командабыт улахан спорт мастердара уохтар. Бэйэбит спорт дэһэҥааран манна кэлэн кыттарбытын наһаа үлүбүт. Олобур бу улахан хылгыһыппыт постоянно ыһыхаайа хүрдэр. Онтон бу механизатор улахан тарахтарыс күрэхтэһиигэ бастаабыт икки төгүллээх. Манна интэриэһинэйэ диэн күрэх көрүҥнэригэр сыл ахсын уларытыылары киллэрэллэр. Холобура команданнан күрэххэ оттон дьэ алаадьыны сиэн абыраннылар, оттон дьэ муҥутуур кыайыылаахтар ох сааҕа киирсэллэр. Биир нэһилиэк спортивный нэһилиэк былыргыттан то бу Боотурда күрэхтэри то хылынайы кыттабыт. Биһиэхэ нэһилиэкпитигэр быйыл хаҥа спортзал киирбитэ. Онно элбэх дьон дьарыктанан бу талыллан диэби курдук күрэхтэһэ кэлэ сылдьабыт. Күрэх кэмигэр сынньалаҥ эмиэ олус тэрээһиннээх түгэтин тэриллэр. Холобура, Бутешин язык үлэһиттэрэ шашлык бөҕөтүн астаан ыалдьыттары күндүлээтилэр. Ону тэҥэ оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ барыта 60 киилэ шашлык буһарылынна. Ол класспытын куруук кэлэбит, хылайы, хылайы кэлэммитин горка хаталыыбыт. Дьэ спортивный күрэх буолуо Ону эмиэ көрдүүт. Хаҥкыыга хатаҕыах сеп, дьэ үчүгэй это. Бу уопсай боротоколга көрдөххө оттон дьэ Сунтаар командата бастакы миэстэни ылла. Бу Сунтаар командатыгар оттон дьэ икки бөҕөс уонна үс мадьыны бар. Онтон дьэ иккис миэстэни тиспит Аллыҥа нэһилиэгин командатыгар барыта мас тардыһынан утумнаахтык дьарыктанар спортсменнар. Бастыы үтэнгэ бүппүт. Былааммыт толла. Абсолютно эмела үтэнгэ бүппүт эми былааммыт толла. Бу курдук боотурдар оонньуулара эр дьону түмэр, сомоҕолуур, ситиһиигэ сирдиир Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Уус Алдан улууһугар Семен Иванов кэриэһин толорон хайыһар спорда сайдар. Ол курдук бүгүҥҥэттэн өр кэмҥэ республикаҕа хайыһар федерациятын салайбыт Семен Иванов аатынан хайыһарынан сырсыыга Саха сирин кубогын алтыс сүһүөҕэ саҕаланна. Билэ түгэҥҥэ устар бөлөхпүт сырытта. Семен Иванов Уус Алдан улууһун Тулунатыттан төрүттээх. Бэйэтэ эдэриттэн олоҕун бүтэһик тыыныгар диэри таптыыр дьарыгын хайыһарын бырахпатаҕа. Төрөөбүт дойдутугар бу спорт көрүҥүн сайыннарар инниттэн Толунаҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи хайыһарынан сырсыы кубогын биир түһүмэҕин ыытары ситиспитэ. Онтон ыла ахсыс төгүлүн ыытыллар тэрээһин быйыл Сэмэн кэриэһигэр ананна. Барыта 13 хамаанда 105 кыттааччы оҕотуттан бэтэрээнигэр диэри кытта кэлбиттэр. Бастакынан хайыһар тыргыллыбыт суолун устун 2014-15 сыллаах оҕолор түһүннүлэр. Уолаттарга горнайдар хамаандалара бастакы иккис миэстэни үллэһиннилэр. Очкобум из-за ветра барыта белый буола. Уонна дороганы вообще көрбүтэ испиппин. Нэһиилэ көрбүтүн трассаны. Оттон ити көлүөнэ кыргыттарга ыраах көмүстээх Алдантан ыалдьыппыт Валерия кыайары ситистэ. Ну, конечно, трасса хорошая, и соперники тоже неплохие. Осипова Диана тоже, она хорошая, быстрая девочка. Вот. А сколько лет занимаетесь? А, ну, 4-5 лет где-то так. Ыалдьааччылар даҕаны биир дойдулаахтарбытынан эрэ муҥурдамматылар. Оҕобут туһа диэн ыраахтан-чугастан кэлбиттэр. Уһалдаҥҥа тэһэҥэ бэйэм кэллим. Бэйэм төрдүм. Ийэм уһалдан маннаан бүттэ. Онон күрэхтэһиини хылаайы көрөбүн, көтүппэппин. Хылаайы кыттар да чах уолум манна. Уолум хылаайы кыттар. Былырыын хас буолбута холобура? Былырыын инна хыырдаахха бастаабыта. Алдаҥҥа 203 буолбута. Икки күннээх күрэхтэһии кэмигэр Семен Иванов олоҕун, үлэтин, киһи быһыытынан хайдаҕын сэһэргиир кинигэ сүрэхтэниэ. Кини сиэннэриттэн биир эмит кини киһи кини курдук киһи таххыа диэммин киниэхэ маннык ис хоһоонноох уонна бу кини мин эһэм маннык эбит диэн билэн кини курдук буолуон баҕарабын. Онон улууспут биир тумус туттар чаҕылхай уола Семен Иванов аата-суола кинини өйдүүр дьон баарын тухары умнуллуо суоҕа. Айаҕа Молокодьин Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнү түмүктүүр хонуммут итинник, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.